konta mi sta li pa N pode relenbra Xandu pamodi kantu nu ta sina kantu Xandu ta sina kel kontratu li é nos dos ki ki papia e nos dos ki toma disizon komu kazal e pa el ben pa el pa e sina kel kontratu e pamodi nhos diskulpa-nu na diskrison en vez en vez di N poi RB Music es sta blokiadu nu tene-l blokiadu pamodi xantajens pamodi telefonemas pamodi monti kuza nu tene-l blokiadu na Facebook ma N sabe ma es ta oia kel live li e ten komu odja pamodi ten sigidu Xandu RB Music. Nhos diskulpa-m sta N. RB Music. Uh, é, é, um, é um produtor ki ta vive na Portugal ki é representadu ou é de Ricardo Barbosa. Nada contra Ricardo pessoalmente, mas nu ta ben konta nhos decorrer das coisas desde o princípio nhos ta ben ntende modi ki bu ta kai na braku di un posu sen fundu ki dipos bu ta ben fla nha genti pamodi nu sta sufridu nu sta baladu nu sta duenti psikologicamente sima Xandu fla nu sta duenti psikologicamente nu sta duenti financeiramente nu sta duenti di tudu manera ki nhos pensa korporalmente nu sta na kama uh, nu tene dívidas, uh, tudu relacionadu a kel kontratu li. Oji ta sabedu, uh, Puia, N odja-u faze kumentáriu há uns meses atrás num, num post di Ricardo, ki bu fla, ki ante fla ma pessoas é ingrato. N ka respondeu pamodi N ka kria respondeu e mi N konxeu. N ka respondeu. Mas realmente nu ten ki ta fala pamodi prosesu dja ba tribunal, mas mesmu assim es sa ta persiguinu. Uh, es sa ta persiguinu, es sa ta mandanu mensaji tudu dia. É sin, pesoal, N ta kumesa, N ta dexa Xandu ba ta bai, ó ki Xandu ki N odja ma Xandu si fadja ô si é ka sima é, N ta kuriji-l pamó mi N stevi na tudu reunion online ki nu faze. Mi, nha filha, Xandu, uh, Suraia Fernandes, ki é, ki é, ki ka ten nada a ver, mas ki é uh, sekretária di Classic, Classic, sekretária di Nelson, ki torna nhos txoma nhos txoma Ricardo pa e ben fla-nu si nu sa ta konta mintira. Suraia, ki é ka sekretária, N ka sabe si é sekretária di Ricardo, mas N sabe ma tudu bes ki es txoma-nu pa runion online, tinha ki ser mi, Xandu, Suraia i Nelson, Nelson, ah, Nelson ben entra na stória, Nelson di Classic ben entra na stória más tardi. Más tardi no, desdi prinsípiu, ma más tardi, ao decorrer ki kuzas kumesa ka ta kóre ben, tudu bes ki éra pa ben da-nu na kabésa, éra Suraia ku Nelson tinha ki ta sta prezenti. Ricardo ka ta infrentá nos nos só. I na prinsípiu, nha filha, pa djuda-nu obi kuzê ki es tene pa es oferese Xandu ku kel kontratu di três anu, nha filha sigi pasu a pasu pamodi el é diretora di Zara, es e e ta persebe tudu kuza di kontratu, es stevi sénpri ku nos i ovi txeu kuza ki el rikumenda-nu, má nu staba tapadu ku ku iluzon ki es mete-nu nel, es lubrifika-nu di tal manera ki kel kontratu mandadu béspa dia ki nha buru ta sai. Oji Nhordés ta da-m forsa, vós pode bai, manhan N pode manxe sen vós, mas oji kel vós ki N tene li N ta papia. Pamó é si, minis, ami N tene prublémas di koma, N fika ku prubléma, óra N ta ten vós, óra N ka ta tene, ten dia ki N ta manxe sen el, ao longu du dia ta dizaparese. Nhos, si nhos obi-m sen vós manhan, é pamodi dja N sforsa-l oji txeu dimás. Xandu, kumesa. Sim, sima nhos obi nha mudjer kaba di fla, é verdadi, sim, é verdadi. Uh, N tive na Portugal, quando tive na Portugal, Vitor Bobby Valentino, ki ta toka gaita, flan ma Classic, gentis di Classic sa ta mesteba mi pa da-s kontaktu, se ele pode da-s kontaktu pa es txoma-m. N fla, klaru. Pamodi ki N fla klaru? Pamodi tudu artista kre sta kre sta na un grandi produson komu Classic, ki é maior produsons do Palopes, língua oficial portuguesa. Tudu kre sta, sima Gil sta la, sima Calema, sima Soraya, ami purki ki mi nau? Kualker algen ki txomadu ta bai. N aseta otomatikamenti. N fla Bobi, pode da-s nunbru. Bobi da-s nunbru, es liga-m. Es liga-m, es txoma-m logu, es marka ku mi. Uh, N ba txas. N ba txas, undi ki N atxa Nelson, N atxa Soraya, i nos primeru runion inkluzivu. Ricardo ka ka sta Ka sta presente. presente. Ricardo pô-nu la e bai. N fala mi, Lourdes nha mudjer, Nelson e Soraya ki é se sekretária. Undi ki N fla ma N ta kria di totalmenti Nelson Xanu nu ta trabadja sin. Nu ta trabadja. Inkluzivu na konversu es pergunta-m si N sta na kondisons di sta prontu pa N trabadja i ora ki es meste-m. Purki ora ki nha buru ben sai, ha, kel-li foi na primerus konversas, kasi inda nen buru inda ka dja ka nu ka fazeba. Ma e kris fla ora ki novu CD sai, konformi inpaktu ki ten, ma inkluzivu es mas es pode ranja até 90 konsertu pur anu. 90 Di 30 a 90 di konsertu pur 30 a anu. 90 konsertu pur anu ki es fla. Nton tudu kel-la e ta, e ta, e ta fantaziou, e ta pou. Es anda ku mi, es anda ba ku presidenti, es leban tudu ses prédiu, es mostran tudu ses lugaris, kambra di filmis, subi Ki pa kusta riba, dixi pa baxu, ki kusta un monton di dinheru. Undi I ki Gil faze kel, kel vídiu ku Soraya Ramos, sim, ku es tudu mostran kes, tudu. tudu kes minis, stúdiu e fantazias ki nós nunka ten ideia. Nunka nem Xandu ku 45 anu di idadi ka ten ideia ma si, ma tinha. Xandu propi fla Lourdes, N ka sabia ma tinha algu asi inda por sima dentu Purtugal. I kes kamara, sima es kaba di fla, kada kes kamara pa ta kusta senti tal 1000 euro. 1000 euro. 1000 euro, senti tal 1000 euro. Agora nhos oi, pa kada kamara. I nton es fazen tudu kes kuzas, N fla Nelson, klaru ki N kre sin. Es kumesa ta pon, kanta, toka, ta, ta, ta. E fla nu ta trabadja. Inkluzivu es papian di otus artistas ki es tivi difikuldadi. Otus artista. I, i N ta atxa, N ta, N ta pidi nhos pa nhos partilha es lives, pamodi si ten otus artistas ki sta na mesmu situason ki N tinha boka kalada até ki manda-m dja pa nu papiaba dja mutu tempu ki nu ka ta papia, nhos partilha live, N ta txoma Zaias, N ta txoma uh, Lavi, uh, uh, ten otus artistas ki N ka kre meti li, ma Azaias, Lavi, si nhos pode, nhos pasa, nhos pasa live, tudu porque algen ki trabadja ku Classic ou ku uh, RB Music, N atxa ma Xandu foi primeru, uh, pa txiga pa li, pa ben Mito obi. Cascais, Mito Cascais, tudu kes es, algen li, es, nhos es, txoma-s pamodi nu ten ouvidu sima es, es, es kastiganu, e si ki kes otu tanbe dja pasa na ses mon, ki nu ta obi, ora ki nu sta na rua nu ta fla, na, é ka kuza é ka ben asi. Xandu propi fla kantu bes na situason di Mito Cascais, nau, é ka ben asi. Bu flaba? Sim, fla, fla, sim, fla. E, e, e no fundo, no fundo, é ka si. Minis, sima Xandu sta fla nhos, nu bai un konsertu ki mi, kantu N djunta ku Xandu, Xandu staba na igreja. Oji N sta ta papia, N sta ta ben papia pa N ka papia mas. Ora ki nu ta papia, nu ta papia la tribunal. No, nu ka ten medu. Ami li, ami li, N ka ten medu ba tribunal. N nasi, ami N nasi na Kau Verdi, ma N kria dentu Purtugal. N konxe tudu limiti, N konxe, ami é mudjer ki ia kamba, inda N ta, onti N poi, N tra na algen ki poi, N fla kel-li ta koinsidi ku mi. Mi N entra dentu di infernu i N sai. Ami N ka ba kadia sima txeu algen ta fla nau. Ma dja N faze kuza ki N podia baba kadia. Ago pera N fla nhos, medu tribunal nu ka, N ka ten. Si Xandu ten prublema di sel, ma ami N sta li forti i firmi pa N sugura-l komu mudjer i komu pesoa, pamodi mi tanbe N kontribui pa e sina kel kontratu. Kantu N djunta ku Xandu, N atxa Xandu la si igreja. La si igreja dja largaba stória di kóre mundu ku Bitóriu, dja largaba di i ta konvidadu pa li na Olanda ou whatever pa e kanta. N atxa-l la si igreja. Kantu N kumesa ta ba ku el si igreja, N fla Xandu, N bai un, N ba dos, N ba tres, N ba kuatu, N fla Xandu si, i Xandu, un dia N txoma-l N fla-l, bu ka atxa Xandu, i mensajen oi sa ta kóre li sin si, Minis, ka nhos diskulpa, nhos diskulpa-m, nu sa ta oia mensajen, é pena, nu ka ta, nu ivita txeu, minis, desdi mes Obrigadu, di Clarice. junhu. Obrigadu, Clarice. Nau, amor, ko perdi foku na na kumentáriu. Nu ta agradese nhos tudu, dipôs nu ta ben lé, nu ta agradese nhos, má nhos dexa-nu pa nu pa nada ka sai sen sen ser kel ki é verdadi, pura i pura verdadi. N atxa Xandu la igreja, ta bai, ta labanta sedu palmanhan, toma si banhu, bisti si fatu, tudu santu, tudu di dia dimingu, pô rostu pa igreja, mi N ta fika na kaza, N ta ba dipôs, pamodi el ten ki ta ba ruma igreja, ten ki ta ba poi altar, el ten ki ta ba pripara múzika, pamodi el ta tokaba na altar. N bai ti te N ba ta oia kel kuza, N ta oia dentu di igreja, 23, 30 pesoa, 20, 30 pesoa. Un dia mi detadu riba kama ku Xandu, pamodi mi N ka konxeba Xandu. Mi N konxeba múzika Bitório Nha Bibinha ku Baka Brabu i N ka sabia ken ki ta kantaba el. Kel dia, riba kama detadu, djuntu ku Xandu, N fla si, Deus, nhu dexa-m Pera N ba piskiza ken ki é kel omi li. Minis, N bai na YouTube, N po nomi Xandu Graciosa, ki gosi li orgulhozamenti undi N atxa un kumentariu sobri Xandu, inda onti N poi na Forts ki un omi, un un konbersu ki un omi papia la, N ba tra print N ben poi. N ta konvida nhos bai Google ba piskiza ken ki é Xandu Graciosa, ma nhos ka ta atxa nen metadi di kel ki é Xandu Graciosa. N bai Google, na un live, na un live, N ba piskiza na Google ken ki é Xandu Grasosa. N labanta riba kama ketu djuntu ku el pa N ka fika ta sende-l tilifoni. N ba piskiza la sala. Minis, na un noiti N diskubri 40 múzika. N ben, kantu N ben deta, N fla, Nha genti, ki ómi ki N sta detadu djuntu ku el ki N ka konxe el, N ka konxe si pasadu, N ka sabe kenha. N kumesa ta piskiza. Tudu ki N piskiza leba-m a konxe Xandu. N ta gostaba putu, N ta gostaba sin, N ta gostaba imensu N ten dizabafadu ku bo i grasas i obrigadu pa txeu forsa ki bu ten dadu mi, pa txeu dizabafu, obrigadu. N ta gostaba pa kel-li serba na un kanal ô na un plataforma ke ka era di meu. Ma Xandu e ka sabe nabega mutu na informátika, ten ki ser li sin sin. I kuzê ki N ta, kuzê ki N sta fla nhos? N atxa Xandu déntu se igreja. Kel dia kantu N piskiza ki N atxa 40 múzika, ki múzikas kumesa ta ben, ba ta ben, ba ta ben, ba ta ben, ba ta ben, ki N kumesa ta obi ken ki é Xandu Grasioza, ki N kumesa ta odja kenha ki é kel ómi ki N sta djuntu ku el, ki valor ki el ten, ki mundu tra-l el désdi, é ka di gósi. Kel ki nu ten fala li dja kontise N, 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 N vezis. É ka, é ka un bês ki akontise ku Xandu, nau, ma N dize fla-m onti. Ok, N ten ki ta kalma pamodi N sa ta xinti dja rin ku gana di ben. I, ok, uh, ka, mi, ami, Lourdes Semedo, na un dia N ba igreja N, N sumara Xandu ta kanta gospel, minis ki bu ta alma ta viaja, bu ta ba seu bu ta ben. N fla Deus, ki omi é kel-li ki sta li na perdison dentu di un igreja pa ta kanta pa 30 algen ku kel vós li. N fla si, N ben kaza, kantu nu txiga kaza N fla-l, Xandu, purke ki bu dexa palku? El responde-m, N ka kre más pamó N sta diziludidu ku mundu, N sta diziludidu ku povu. Es ta ngana-u, es ta pruveta di bo, ta pô di parti. Ok. N ba ta trabadja, N ba ta trabadja Xandu, N ba ta trabadja Xandu pamó N atxa ma Xandu ka mereseba staba sô dentu di igreja ta kanta pa 20 ku 30 múzika, sabendi ma é un ómi ki dja kanta pa milharis di algen la fóra, ka na nos Kabu Verdi nau, nos Kabu Verdi dja kanta sin, ma Kabu Verdi ka da-l kel valor Kel é otu asuntu, si kalhar pa otu dia. Pamó gosi N ta papia, gosi N ka ta fika boka kaladu pa N móre ku dipreson detadu riba kama. N ta papia. Xa-m dexa-u diskansa, xa-m dexa nha mudjer diskansa. É sima el fla, kuza sta, kuza sta gravi, sta gravi, gravi di ki manera? Ami kuandu ki nos sigundu enkontru ki nu tivi ku Classic, Ricardo, RB Music, Nelson, Ricardo, segundo, segundo encontro. Eh, no fazer via Zoomer. Via Zoomer, que nos preparava trabalho, nha burro para vencer. Então, ele faz um contrato. E no contrato que dá, expõe que nunca deve deixar ninguém, absolutamente Mora ninguém. antes de contrato. Sim. Antes de contrato, kel reunião es exige pa ser pa Zoom. Kantu es exige pa ser pa Zoom, uh, nós, ami, mi ta fla nhos claro, ami nhos toi ali mi inteligente, ami tem muitos projetos na cabeça, tem muitos nhe nhe nhe, mas ami depois que mba coma, mbira N ka ta fla vejetal pamodi nhos ta odja ma N ka vejetal, mas ten txeu kuza ki duensas ta pasa-u. Kantu nu izijidu pa ki nu sabe ma Ricardo ta binha el ku Suraia pa kontratu, dja pasaba di Lisboa, dja nu binha di Lisboa ki nu. E dona Emília Simas, nau, nu ka fla ma nu perde tempu na igreja. Não, é ka isso que nu ganha txeu na igreja. Hoje se N sta li é graças a igreja, é graças a Deus. A mim ta agradece Deus todo dia, porque mi ka ten nada ki N ta poi frente di Jesus. frenti di Deus. Igreja djuda-m i di tal manera, Você entende? N ten ki fla Deus obrigadu. Nu ka sa fla, nunka nu ka tra na Dona boka Emília, N ka ma nu larga ma igreja nu tantu sta perde ki tempu. Não, não. tantu ki mi é katólika, ma mi kantu N djunta ku Xandu, Xandu é kristian. Ami kantu N djunta ku Xandu, N bira ta bai igreja djuntu ku nha maridu pa N kunpanha-l. N bai, N ta fla nhos verdadi, txeu algen ben ta pergunta-m, bo dja larga igreja katólika? N ka larga. N kunpanha nha maridu. N gosta, N gosta. Mi undi ki ten múzika, ten movimentu, N gosta. Xandu Putu fla pa odja si mensaji. I N gosta. N kumesa ta kunpanha Xandu. Dipôs, N konvense-l pa e volta palku. Na mensaji, mensajer. Bai mensajer, bai Xandu Graciano, bai djobe na Putu. Na mensajer, na bai igreja, N ben pergunta Xandu, Kuzê ki N pode faze pa bu volta palku a kanta pa tudu algen? E fla-m, Palku tene-m ku ingratidon i N ka krê mutu volta pamodi palku ten álkua, ten mudjer, ten dróga, ten txeu kuza. Link. Ih, N ka faze link gó. Putu, N ka faze link. Má N ta ben odja, na, au, au dikorer N ta ben odja manera di manda-u. Pamodi N ka faze, N entra na stream má N ka faze link. N ka sai mo ki ta fazedu. Dipôs, N konvense Xanda volta palku, má e pô-m kel prupozison. Xandu fla-m si, Lurdes, e ba pensa, e ba si trabadju un simana i tal. N ta volta palku sin, N ta kontinua na nha na nha trabadju, N ta volta i palku sin, mas i N krê pa bu kunpanha-m i bo pa faze-m nha manadjimon i pa bu kunpanha-m Tudu sitiu ki N ta bai. Kel-li ki foi nos akordu p'e volta palku. Ale li sin sin ka sa konta mintira, pamodi txeu algen bira ta manda-m mensaji, otu ta kritika, N ta obi, mi tudu kuza N ta obi. Ta fla, ah, Lourdes gosi undi Xandu bai sta na si kadera. Lourdes dja bista dja bira ta bisti Xandu fatu. Tudu foi no nha akordu. Foi mi sin i el e aseita pa N traze un novu Xandu, pa N da-l un novu vida. Ok, na kel-li ki nu ba Purtu ki N kumesa ta ranja xou pa li, xou pa la, nu ba para Kau Verdi ki nu bai ki nu pasa tre, nu bai pa tres simana, nu pasa seis simana di fomi dentu Kau Verdi sen ka, sen kau mora, sen ka kuza kume, sen sen agu, nu ta pasa dia na bolaxona ku ku sumu di bisapi, ka si? Ku sumu di bisapi. Nu largadu la, ti ki miasa ma N ta ben redi susial. Nu dadu pasaji oxi di duas óra di tardi pa nu viaja meia noiti. N ben nu kala boka ketu sen nun tiston. Na kau ki nu bai foi ki na kaza di un amiga di meu ki txoma Rita Barreto, N ta fla li oxi. Nu bai nu fika, pamodi nu fika la seis simana, nu fika ku dívida di kantu? Mil, 1700 i tal ou 1800 ou kuzê. Nu fika ku dívida ki nu, nu kaba paga Rita ka ten nen N ka se kantu dia. Nhos so persebe? I nen ka se si bu ka paga-l, N atxa ma falta 100 euro. Rita, diskulpa-m si bu sa ta odja bu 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 djobe la. N ka sabe si é 100 euro ki falta. Ok, nu ben, nu torna inspira, N kumesa, mi so, minis, mi, ami li N konxe mundu. N ta djobe Li sin sin ta atxa nomi di Djiloku Djiloku un di kes ki N txoma pa da Xandu show na Kabu Verdi E ka ta dexa-m konta mintira N ta trifona pa Merka, pa Kabu Verdi, pa Purtugal Xandu ta ba trabadju ta ben ta atxa-m riba kama N ta trifona pa tudu algen Ah N kumesa ta ranja Xandu shows Xandu kumesa ta sai Na kel ba Purtugal ki nu bai ki mi ki ranja-l na Beleza Ki Vitor ben flanu ma Classic sa ta djobi Xandu pa grava kol. Mes meste-l. É la ki nu bai, dipos N ta dexa Xandu kontinua. Sim, N bai, nu fala tudu, nu po tudu na kaminhu. Sima N kaba di flaba nhos, es fla ma es ta daba mi dentu di 30 a 90 show pur anu. Nada ka kontise, nada ka kontise. I agora I kontratu ki es manda-nu, es manda-nu kontratu riba di óra, undi ki es ta iziji-nu pa nu ka dexa ningen odja. I kontratu nu ten ki sinaba ku urjénsia pamodi ma es tinha ki leba purki pa podia mandaba otorizasons a fábrikas pa pode riproduzi CD, pa riproduzi múzika, purki múzika ten ki saía kel dia. Nton foi tudu sobri tenson. I nos nu, nu fadja sin. N ta kridita ki nu fadja pamodi nu ka divia sinaba kel kontratu. Nu ka divia. Nhos oia li, Ma ku tantu es até nha ngana-nu. filha ki sisti kel kon- ki sisti kel runion na primeru vês, e fla-nu pa nu ka sina nada sen nu da-l. Mas nu sta tão entusiasmadu, xa nu staba tão eufóriku ku nha buru, ku kel ku kel konviti ki e fazeba. Nu ta ben papia na tudu kes ilimentus ki entra na grupu ki Xandu ki konvida. Ricardo ka paga. Ricardo bu ka paga ilimentus ki entra pa faze nha buru ku Xandu. Kes ki bu paga bu sabe nu ta fla li sin sin, ma kes ki bu ka paga nu ten ki ta fla mo ka paga. Ya, e sima sima nha amor ten razon. Uh, nu faze tudu. Ricardo sempre pon riba la, la na céu. Xandu sima bo ka ten. Xandu é bo un pessoa humilde. Xandu é bo un pessoa dretu. A partir di momento ki gosi N ka sta trabadja ku es, Ricardo fla-m undi ki sta kel humildadi di Xandu Graciosa. Ker dizer, mi N ten ki ser buru pa algen sta riba mi ta anda, pa faze trosa di mi, pa sa ta kume nha suor, ah, tudu nhas trabadju pa N pode ser humildi. I go pa N fla nhos kuzê ki sta na kontratu. Nhos ben fla-m si nhos ta minis si nhos ta seta. Xandu, dexa-m Xandu N ta fla. Kontratu, apezar di muitas, oia li, Xandu nu bai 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 bai, nhos oia di undi ki nu ben toma konsiensia kuzê ki sa ta pasa. Nu ka da ningen kontratu pa si pa lé, nha nen nha filha. N fika ku kontratu la N kol dentu di un posti, un po un pozu, kel orijinal sta li, kel fotokópia sta la la Fransa. Nu fika ku ki dipôs ki e ben da konsikuensia ki N ben ta fotokópia, N manda nha filha, N ba leba nha filha pa lé. Nha filha lé fla, Mamá, sta txeu kuza li ki é inkuerenti ki N flaba nhos pa nhos ten bastante atenson pa nhos da-m. Ok, nu fla si, na inkuerênsia nu ta ba ta leba. Anos nu sta konfortadu pa nu ba ta lebaba ti undi ta baba. So ki ben parse, Ricardo ben kumesa ku stória di grava. Ok, Xandu grava logu na primeru dia ki e bai Classic. Na, logu na primeru mumentu ki nu bai Classic, Xandu, na kel parti di Suraia ki ta fla N ta toka ferinhu, N ka se kuse. Xandu faze koru la po ferinhu. Ki kel sai kel múzika di Nha Terra di Suraia Ramos. E, e po ferinhu, e faze koru. Kel dia, telefonadu Suraia, Suraia fla ma tem e ta gosta e tudu. Nhos diskulpa-m sa ta limia nomi di algen, ma N ten ki ta bai, N ten ki ta fla tudu verdadi di oji. Nton, nu ben. Kantu nu ben ki nu sina kontratu, nu sina kontratu béspa dia, Nada ka kexa. bés, na, béspa, ah, kel la na kel parti ki irmão ta fla? Nada ka kexa. Na múzika di Suraia. Ya. Xandu po koru la. Po koru, po koru la sim. Ningen ka sabe. Po koru, po feru, el fla-m po feru, poi. E Nelson liga Suraia ku mi la, Suraia, odja li o o Xandu e tal, tal, tal. Eh, Suraia di si manera si, ok, ma dipôs kuza fika si. E, e exatamente, kel-li ki é pergunta. Anos nunka, Jailson, nu ka sabe, anos pa nos, ami, pa sperteza ki N ten pamó N atxa ma mi era spertu ou intilijenti, senpri N fla Xandu, Xandu, Classic é fidju di RB Music, N sa ta fla li publikamenti, nhos ba invistiga, Classic é fidju di RB Music é fidju Classic. Xandu ta fla, nau, Lourdes, é dos kuza diferenti. N fla-l, mi ki fla-u. Só ki, na óra di sina kontratu, é sekretária di Classic ki sénpri pâpia ku nos, é Nelsa di Classic ki sénpri pâpia ku nos. Kel-li ki nu ka ntende. Má na kontratu ki nu tene sta na nómi di, di RB Music, Ricardo Barbosa. Ok. Kantu nu, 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 nu sina kel kontratu, riba d'óra pamodi nha buru ten ki ta podu na plataforma, riba d'óra. Ningen ka lé pamodi nu faze konfiansa na tudu kel ki nu fladu, na tudu kel ki nu mostradu, na tudu amizadi, na tudu nau, si irmon ku fi, mi irma i mi era brasu direitu di Ricardo, Xandu era sima si un pai na kel. Nu sina. Nu sina nau, Xandu sina. Kontratu é di Xandu. Xandu sina, mi N odja, N ka sa tra nha kabesa di ladu. Dipôs, Xandu ba Purtugal ba grava kel múzika Nha Buru. Xandu, kenha ku kenha ki bu konvida ki ka kobra-u ki sta na kel vídiu pa mundu sabe, dipôs pa nu da présu ki kel buru kusta, ku kel kel vídiu kel ki Ricardo sa ta kobra pa kel múzika gósi. Nau, Nha Buru é é é mi só ki kanta. Nha Buru é mi só ki kanta, Bob Valentino, Bob Valentino pagadu. Na gaita é pagadu, acho que 100 euro ou 150 euro, mais ou menos. E, e Valdir, ki nu txoma Fifex, ki ta trabadja pa Classic, é el ki faze kel, kel arranjo, kes músicas, tudo kel beat, acho que ta cobra 250, 250 euro, máximo é 300, mas é 250 euro, acho. Acho 250 euros. Ah, Jailson, dexa-m responde-u. Dja N obiba asin alguns zunzuns. Tevi txeu algen, mesmu li Olanda, tevi algen ki N ta fla ki bu ta konsidera ka sabe nada di múzika dja flaba mi, nhos kuidadu ku kel kontratu la, nhos kuidadu ku nomi Classic. Ma ami é di kes algen. Ma dis N ta fla, si bu ka da-m ku pedra, bu ka faze nada. Timenti bu ka da-m ku pedra, bu ka da-m. Nu, nu leba xa, nu bia ta fla, na ka nu obi boka di mundu, nu, nu, dja nu obiba Ah, e alguns depois zunzun. também tem a ver com Classic trabalha com funaná, Classic tá trabalha com músicas modernas, R&B, hip hop, que estilo lá. E funaná, se calhar, é música que escreva explorava. Então, como escreva explorava, que bem na mim, e, e é sonho de todo um cantor para chegar lá. E depois que chega na Classic, tem muitos maltas que, que fica tá, tá pedindo contacto, modo que eles podem chegar lá na Nelson Classic. É que é tão difícil. Só que bu ta sta longe, ta sta me, me fim di mundo. Não, é, é fácil. Quando que chega lá, é tão fácil. Então, que lá que fazia um gajo cai, um gajo acredita, sonho de estar lá longe, ganância, tudo isso, não te dá minha cabeça formatória, porque foi a mim, foi, foi Não, mim não, nunca e, tava e, aquele. e, e, e a mulher. Portanto, é isso. E, e este, Ricardo está falando uma vídeo de classe, uma vídeo de Nhaburo, custa 4 mil e tal, quase 5 mil euros. É mentira! Mentira com M É grande. mentira para morrer, me telefona para pessoa Que faz ah, vídeo. Toma para trás. Telefona para Robi, para Mata, que o dono de música final é cobra, se trabalho é 1.500 euros. Nhos olha de 5 mil. 1.500 Nhos euros. obi Bob 100 euro que cobra. Ah? Valentino cobra 150 euro. Aquele quem que foi? Valentino Álvaro Ramos, 100, 100 euros. 100 euro não, e, e Ricardo falando 150, e mais, e deve ser mais ou menos preço de, de Bob. Que é outro que alguém que nós estou aí na Nhaburo, Xando, amigos de Xando de infância, que participa sem num tistão na mão. Não, não, mas aquele que é burro, que ele é pilão de mulher. Não, a boa na, vi, na, na vídeo, que está, Ah, na ah, vídeo, que na- está na- na vídeo. Zé Mário, que está aqueles rapazes que Sim, canta. Na videoclipe de Nhaburo foi Zé Mário de Belhaci, foi Vitor Tropicação, eh, foi meninos eh, de, de, de zonas, e lá que Ricardo trata, foi um coisas, tudo foi grátis. Ninguém que cobra num tostão para babar na minha videoclipe. Ninguém. Ricardo também está falando, minha videoclipe custa por volta de 5 mil euros. É mentira. É mentira. E hoje Ricardo também fala, mandei bel, mas tem que voltar a pagar um valor de 15 mil euros de si investimento. Nós dois duas músicas e Nhaburo com pilão de mulher, pilão de mulher gama, Gama lá canta de graça. de graça que Xando pede, Yeah. gama põe, ba, grava com voz. Gama que cobra num tostão, nem, se- nem, nem para sapato, nem para roupa, nem para cabelo, nem para unha que Não, tá pagado. esse Flamengo pede, Inclusive, gama Flamengo pede me caralho. Ricardo para poder dinheiro sobre para unha, sobre para coisa Ricardo Cadel. Você entende? E então, e Ricardo também põe tudo aquele valor que me é mentira, porque me testar toca para Ricardo, nunca te ganha dinheiro. Meninas, nós hoje achando bagamboa. Que li que que li que então flanhos man descobri. Mi, Lourdes Chimedo, que faz pressão na alguém. A mim, ala Deus nasceu, ala luz riba nós, seja aquele luz artificial, pancamanchi manhã. A mim, que tá oi minha marido, tá oi tudo cartaz. Eta fala assim, ai minha gente. Eta fica tá falando, tal flano ya podo, tal flano ya podo, tal flano, para al músico, está ali, está ali. Na cabeça, normal, tudo a gente cresce. Ah, eta hoje a quartaza tá fica tal flano de aporo, que ele de aporo, que ele de, não sei quê. A mim tá sente pena, não tá mancha, não tá luta, não tá, não tá, tá na brincadeira não. Não tá mancha, não tá luta. A mim manda dos, alguém dos boca, que já me pediba para pôr baixando, que eles prometeba, que tava outra conversa, que eles prometeba mesmo pôr baixando na Gamboa, que deixava e-mail lá Cabo Verde. Ah? Escapou 2 anos, escapou que ele conversa para outro conversas, me que chama alguém com outro canal fazer uma reunião ribadora, achando canto tava falando uma tagamboa, ba ribadora, não sei se é bespa ou rabespa, que sabe? Bespa. É mandado passagem aquela hora para aquele boca ali que nós está falando tem bocona, que inclusive Ricardo, flanha filha, e gente de Ricardo, flanha filha, mas não, não tem bocona. Bocona é para modi. Nunca deixa ele explorar achando, nem nunca deixa, nem ele, nem outro alguém. Para mostrando que é para aquele que não sabe, ministro. Pa kel ki N konxe, dja sploradu sima padja. Kanal, nhos bai na na YouTube, nhos djobe Xandu ka ten un kanal di YouTube gosi ki es sa ta ten mil, mil. Tudu algen ta panha si múzika ta mete. Jailson, pur izénplu, ta bai la na YouTube, N sa da un izénplu, ta panha yu múzika di, ta panha, ta poi Jailson di Salta e poi kanal di múzika di Xandu. Ta ganha na kusta di Xandu. Xandu ka ta ganha, nunka ka ganha. Nunka, des ki el sa ta kanta na 47 anu di karera, el e ta fla 45 pamodi kel otu 2 anu era na pan di bitxu. N fla, ami N fla ka N ka ta dexa. Nton, é li ki situason kumesa ta maria, pau kantu Xandu ba Gamboa. Nhos sabe kantu ki e ben kol na palma si mo? Kantu Xandu? 200 euro. Minis, nho, kel omi li, e ta trabadja na Kamara Munisipal di Rotterdam, e ten si salariu, e ten si prublema na pe, ha? E ta trabadja ku algen andikapi duranti dia ta tazanal kabesa, e ta panha pasaji, nos kaza ta fika un ora di aeroportu, ha? E ta trabadja di sigunda a sesta-fera, e ta panha avion li di, e ta panha konboi li di Rotterdam, e ta ba Amsterdam, la Skripol, e ta ba panha avion, e ta ba Purtugal, e ta fai seti ora di skala, e ta dixi Kabu Verdi, e ta bai ne ka ta kanta, e ta ben ku 200 euro voltadu pa Holanda. Nhos fla-m kenha ki ta fika na kontratu di kel-la? La ki nu ba lé kontratu, la ki nu ba kumesa ta da algen kontratu pa djobe. Ya, é verdadi. Ami N kaba ku kansa ku kel brinkadera. Purki N fla si, Ricardo, si mi bu meste-m, bu ta kre na mi, N ten kualidadi, purki ki bu entra, bu, bu, purki ki bu ta ben tra-m dinheru? Purki Ricardo, kontratu Ricardo, e da-m mi 20 pursentu Jailson, lamentavel sim Jailson, lamentavelmente, 20% di kada show ke ta dan, e nem show. É ka el ki ta ranja, é mi, show. É mi. Nem el é ka ranja show. É ta ponu, é ta flanu, nhos buska, nhos ten konhisimentu. Xandu, pidi ba artistas, bu kolegas. Lourdes, bo, bo, bo ten, dja N odja mo ten i kuza. Jailson, bu lembra kantu Xandu pidiu pa bu fazi live ku el? E ka dexa-m faze na nha kanal. E kumesa ta tra-m di porta pa N ka pa nen fotu, nhos rapara no bira ka ta poi fotu mutu di mi ku Xandu, nen i nada di Xandu. E kontra-nu, e kon e e kria ti ranja prublema dentu nos kaza. Txiga altura ki Xandu ta papiaba kol ora ki sta na rua, pamodi ora ki e ben kaza Lourdes ta obi, Lourdes ka ta ba di akordu. Mi N sai di grupu ki N ta staba, N sai pamodi N ka sta aguentaba mas. N ka sta aguentaba mas trokadu di un patrusíniu ki nu pidi, nos ki pidi, ki nu kria dadu, el e kria dinheru, nu fla nau, ma no nu kre un grandi show na Kabu Verdi ki Xandu senpri sunha na asenbleia. E ki ba kontra kila ti e ba kontra, Xandu era a favor, ma e ka kre dinheru, ma e kria show di si 45 anu di karera, el e ba kontra, el e pergunta-m nha opinion, N fla-l ma mi, ma N ta kre pa Xandu kanta pa Xandu, ki pa tudu kel ki e pasa, si sonhu e faze un grandi show la Kabu Verdi, pa e po tudu algen, kularinhu branku ku kularinhu pretu ku azul, xintadu pa e kanta, pa e mostra ma el e omi di valor, ma el si kanta ki Nhordés da-l. Ma é ka algen ki da-l el, nau, ma é Deus ki da-l el. Kel-li ki é se sonhu. Kantu N fla-l kel-li, e ka seta. E ka seta, e ben kóntra mi. Nton, e bira ta presiona Xandu. Xandu éra di mésmu opinion, ka kria dinheru. I el e kria dinheru pa e invistiba el. I el sendu produtor, é ka nos ki ten ki ta ba buska patrusíniu pa nu ben da-l pa e ba, pa e ba, pa e ba mete na trabadju Xandu. I na primera, El fla ma nu ka meste faze nada, ma kel-li éra se trabadju. Nu ka meste da-l nada. Má dipôs é nos ki ten ki ta buskaba xou, ki ta fazeba tudu kuza. Ricardo da-m sô dôs xous, dôs xou ki el da-m. Na nóvi mês. Na nóvi mês, dôs xou ki el da-m, má ku pesoas di Suísa. Dôs xou na Suísa, un ki N skese nómi ki ta fladu, kel otu na Jinevi, ki kada xou, un ben ku 130 taleru, kel otu 150 eru. Nhos ta intende? Agora, modi ki N ta pode.